Contoh maraq niki pengiringan tiang pelungguh mangkin ngaji. Araq doang toq ketenguq tengeng araq madu manusia. Eh, apa bae lo boyaq? Oh, ni. Kembang jepun baru beli, beli benang ji penjahitan. Adeq bertakwa mbe-mbe pun taoq, mbe-mbe pun keadaan. Yaq susah maupun dalam keadaan yaq seneng. Yaq temiskin maupun dalam keadaan sugih. Astaghfirullah Rabbal baraya. Tu bau panggung toq milu sebinian ngaji. Mau selesai pengajian uleq terus niki. Dateng pekir. Nggih, dateng pekir. Tuna sumbangan. Oh, ni pekir niki. Bingung niki sebinian tuan guru niki. Apa yaq kebeng, kepeng ndeq naraq. Dua penyerminan, dua pemirengan. Niki. Sinapi adeq tekuat-kuat, gamaq perhatian keadaan kendeq taru laloq beruni. Apik-apik salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamet manusia senu tergantung berembe enten tao jaga lisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nike saq leq bawaq tangga ndeqman jawab salam ruen. Teduq. Nggih. Kali sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareh demin yaq mauq daftar kepeng PKH jaq ke jelap-jelap saq bejawab. Nggih. Yaq tedoe, yaq selamet masih diq milih. Niki iprekengan ite masih ite doang yaq bedoe nie ndeq doe ite. Nggih. Lagu alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Salatan taghfiru biha ad-dunub, wa tuslihu biha al-qulub, wa tantaliqu biha al-usub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub, amma ba'd. Saq dewek titiang hormati Ayahanda Al-Ustad Alu Tamirin, nggih. Mata'anallahu bituli hayatih. Moga-mogi beliau tetep tepaica dalam keadaan sehat wal afiat. Tekica rizki saq luas halal serta barokah. Tetep tepaica maunah kekuatan sehingga tiang pelungguh sareng sami niki tetep tebimbing, tetep teajah ojok napi? Ojok saq hak. Nggih. Dait singkatnya, para asatizah saq pulih hadir, inaq amaq tiang, hadirin hadirat majlis ta'lim Darus Solihin. Pertama-tama, dawek tesareng-sareng ucapan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq alhamdulillah, leq pagi menjelang siang niki tiang pelungguh tepaica kesehatan, kesempatan, lan kesadaran. Sehingga alhamdulillah tiang pelungguh niki pulih kepanggih, pulih bermuajahah leq dalam sekeq acara pengajian mingguan. Nggih. Sangkaq tiang pelungguh niki termasuk dengan-dengan pilihan doang. Nggih. Dengan-dengan pilihan doang. Napi ampoq tiang matur maraq menike? Mangkin niki sayang penoq majlis taklim macem taoq. Laguq araq saq penoq dengan ngaji, araq saq sekediq sing ngaji. Nggih. Jari tiang pelungguh niki saq hadir leq kesempatan niki termasuk dengan atau umat Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq pilihan. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Dait saq kedue, sami jamaah, selawat serte salam daweg tiang pelungguh sareng sami aturan maring desida Nabi tiang pelungguh sareng sami, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, "Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Alhamdulillah. Sami jamaah hadirin hadirat, baruq sampun teaturin siq Bapak tiang Al Mukarram. Nggih. Jari nenten tiaq perlu ya perkenalan jage niki nggih. Wah jelas niki. Sai aran tiang, uleq tiang. Nggih. Perkenalan. Laguq niki sampun jam sekeq niki. Kemance ndeq ngaji. Nggih. Jari tiang niki Abdul Basit, nggih. Abdul Basit, laguq asli jaq nike Hendra aran tiang. Hendra, nggih. Nah, Muhdar nike jaq ie pasengan dengan toaq tiang. Nike leq kenyeken tiang nuntut ilmu nike leq kota Tarim aran, leq provinsi Hadramaut, negara Yaman. Nggih. Laguq pire laloq nike araq due jelo nuntut ilmu. Nenten maraq batur-batur saq lain nyake pirolasan taun. Lamun tiang jaq araq due jelo, due jelo setengah. Nggih. Due taun setengah. Mbok sengaje ni saq gelahan. Ya, araq meq due taun, due jelo setengah ni ya nuntut ilmu base. Nggih. Uleq tiang nike leq dusun Nyanggi aran, Gubuk Nyanggi aran. Dese Montong Gamang, Kecamatan Kopang, Kabupaten Lombok Tengah, Provinsi NTB, Negara Indonesia. Kode pos 83553. Adeq jelasan niki. Nomor HP, hubungi Tuan Riwe niki. Nggih. Tiang nike mule senenten man tiang yaq nike leq Yaman taoq tiang nike leq Kota Malang taoq tiang tuntut ilmu. Nggih. Ye taoq tiang tuntut ilmu. Jari ni kurang lebih taoq temasih base Jawe. Nggih. Base Jawe Madura. Niki. Nggih. Terus sami jamaah, tiang pelungguh niki mangkin termasuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk irup leq zaman mutaakhirin niki. Leq akhir-akhir toq tiang pelungguh irup. Nggih. Siq sanget siq beleq gati lube, beleq gati cobe. Niki. Penoq gati cobe. Nggih. Penoq gati cobe ente irup. Laguq lamun tiang pelungguh niki bertegak, berpegang ojok enggaq enggen yaq teboyaq riden Allah Taala jaq. Riden Sri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaq. Insya Allah tiang pelungguh niki selamat. Nggih. Nah, niki kali seberaq insyaallah yaq tehultah jage nike leq Panco. Nggih. Panco. Anjani, Anjani. Nggih. Nah, iye nike. Kan iye maraq base leq wasiat nike. Tiang ampure memang nenten tiang alumni leq Madrasah Nahdlatul Wathon niki, Al Ustaz. Laguq tiang sering tiang bace buku beliau, Wasiat Renungan Masa nike. Angkaq lamun laeq-laeq, lamun suruq nyampean, suruq pengajian, jaq iye doang. Nggih. Iye doang isiq tiang, napi aran? Ye siq kesah-kesah jamaah, ye siq nyanyian jamaah. Nggih. Jari lamun tiang pelungguh niki yaq berpegang teguh koleq ojok Allah Taala maupun Deside Nabi, insya Allah tiang pelungguh niki yaq selamet. Nah, laguq lamun tiaq seluahan isiq nike, napi malih lamun tiaq berpegang isiq unin batur, aduh, ndeq tiniq. Nggih. Sanapi lamun dengan saq, contoh maraq niki pengiringan tiang pelungguh mangkin ngaji. Araq doang toq ketenguk tengeng araq madu manusie. Nggih. "Eh, ape bae lo boyaq?" Oh, ni. Nggih. Sengaje lo becipuq-cipuq, tiaq adeq saq lalo selfie. Ngolah cupika-cupiki, maraq atur beliau maq baruq. Nggih. Laguq tedoq bae tiang pelungguh niki lamun gaweq barang bagus, ya. Nggih. Neneq dengah unin dengah. Soal maraq basen Al-Imamul Haddad, nggih, salah sekeq ulama habaib nike leq Tarim. Beliau niki ampure nenten pulih nyerminan oleq Masing Kodih. Laguq niki karangan kitab, subhanallah, puluhan. Niki karangan kitab. Nggih. Masih Ngkodih niki nenten pulih nyerminan. Napi basen beliau? Tande manusie senu wah kurang ruen cinte koleq jok Allah Ta'ala adalah napi? Selalu berharap ojok pade manusie. Niki. Lalo ngaji, adeq sering tegitaq siq pade manusie. Yaq sembahyang, enggaq mumboyaq, ride pade manusie. Bukan karena Allah. Nah, niki perlu tiang pelungguh, ya apik-apik. Nggih. Lamun tuah maraq menike jaq, enggaq nggih noh doang lemaq. Sai saq muq tecinte ie kancen tiang pelungguh yaq tekumpulan leq akhirat. Nggih. Maraq sekali pengandikan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lemaq sekeq manusie senu yaq tekumpulan kance sai? Dengan saq muq cinte. Lamun tiang pelungguh niki cinte ojok pengajian, cinte ojok para alim ulama, cinte ojok salafun sholihin, insya Allah ie kancen tiaq tekumpulan. Sai saq cinte ojok kecimol, kecimol kancen tiaq tekumpulan. Sai saq cinte ojok artis, artis kancen tiaq tekumpulan. Nggih. Laguq mungkin niki ibu-ibu niki biase. Napi malih lamun girang boye-boye YouTube segale macem media sosial niki. Laguq lamun neq breaking care tiang, jaq ini niaq bingung malaikat. Nggih. Ini niaq bingung malaikat. Soal mangkin kelemaq menjelang siang ngaji. Bareh uleq-uleq boye YouTube. Nggih. Jari bingung malaikat lamun maraq pemereking maraq tiang. Tame ojok nerake. Ngaji no neq kelemaq. Yaq tame ojok surge. Boye YouTube saq ndeq-ndeq yaq nyocok teboye. Nggih. Bareh engkah ngaji piaq status. Bagaikan tidur di atas duri, uni. La ilaha illallah. Nggih. Dawek. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Kembang jepun baruq beli, beli benang ji penjaitan, tetunas ampun beli, beli kedung uwah salaq entan. Astaghfirullah. Minal khataya. Pengandikan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, inaq amaq. Nggih, leq dalam salah sekeq kitab, nggih. Az-zulumatu khamsun wa suruju laha khamsun. Araq lime kepetengan. Araq lime kegelapan. Laguq, araq laguq niki. Wa suruju laha khamsun. Dait araq lime, yakni siq terang. Nggih. Saq pertame napi? Hubbud dunya zulmatun wa siraju laha at-taqwa. Saq pertame, cinte ojok dunie senu adalah peteng. Nggih. Alias gelap. Laguq napi yakni siq tepeterang adalah takwe. Nggih. Muduika napi jaq kene dengan saq cinte dunie niki? Nggih. Nenten, oh, berarti yaq suruq ke dendeq berusahe jari leq bawon dunie seni anak tuaq. Nenten maraq menike. Laguq maksud napi? Maksud dengan saq cinte ojok dunie, enggaq nggih mun bele bantel sekeq mun gaweq leq dunie niki doang, enggaq nggih. Nggih. Enggaq nggih niat boyaq harepan dunie niki. Sangkaq nyocok maraq enten. Di dalem kesidah laeq nasi daria. Adeq tepegawean dunie doang yaq tegaweq seolah-olah tiang pelungguh niki yaq irup selame-lame. Laguq pade gaweq akhirat seolah-olah lemaq aru tiaq mate. Laguq boye, wah, tokeq yaq pikiran akhirat, pret. Nggih. Nggih. Terkadang maraq basen Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani, meskipun ruen amor doang dengan gaweq dunie, laguq nawaitu niat niki yaq nyendatengan akhirat, adeq saq pulih bahagie leq akhirat endah, berarti dengan senu nyeke gaweq pegawean akhirat. Laguq lamun malah sebalik niki, pegawean akhirat, laguq enggaq nggih mun boyaq kernaq dunie, make dengan senu adalah yaq gaweq dunie. Nggih. Misal mangkin ngaji, lumbar tengaji. Laguq, araq laguq niki. Kernaq nadeq saq boyaq reden pade manusie. Nenten berniat yaq boyaq ilmu, nenten yaq boyaq reden Allah. Berarti dengan saq maraq niki termasuk masih maraq pengandikan Sayyidina Syekh Abdul Qadir. Niki. Laguq ie saq sekat lalo anak tuaq, misal base. Lamun ndeq berajah mupiran, ndeq iniq tao. Nggih. Angkaq maraq atur tiang saq baruq. Ape-ape ni tekene siq pade manusie, lamun gaweq barang bagus, jaq tedoq, bae. Nggih. Ndeq terespon. Nggih. Laguq terkadang napi malih mangkin. Saq leq media sosial. Napi uni, napi base. Netizen maha benar uni. Nggih. Kadang-kadang ini enggaq memboyaq pujian pade manusie doang. Nenten yaq boyaq reden Allah. Jari niki lamun tecinte juk dunie, cinte laloq juk dunie, ie ampoq saraq sebab dengan senu, ini jarin kikir, ini jarin rakus, ini jarin pelit, medit, cece. Niki. Nggih. Soal napi? Dunie doang memboyaq. Nggih. Dunie doang memboyaq. Jari napi yaq care tiaq bertakwe kelonjok Allah Taala, yaq tesikapi, yaq siq tepeterange. Lamun tiang pelungguh niki, lamun cinta dunie, napi siq tetanut, napi aran contohan diriq tetakwe, wa yaran nasa kulluhum qad najwa. Mu tepikiran, mu teserminan sami atau pade manusie seniki dengan saq bersisinan. Nggih. Laguq ketike tiang pelungguh sareng sami niki yaq perhatian diriq, penoq isiq dose bande. Laguq niki terkadang mangkin ye kebalik. Dengan lain jaq penoq siq tegitaq dose bande doang siq tegitaq. Nggih. Mu mesaq paling suci siq barang diriq terus. Niki. Mun demen sekali ngaji wah paran diriq, paling tok siq paran diriq. Laguq dong saq mule, saq mule enten tiang pelungguh yaq sikapi diriq. Napi? Adeq saya ngaji maraq enten ilmu mpare. Adeq saya nunduk, tawaduk mule. Laguq mangkin, laguq mudah-mudahan enten araq leq deriki saq maraq menike sifat. Araq nande? Ya? Araq doang. Saq hadir niki araq. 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 Lamun, oh, kena jaq araq. Lamun araq jaq tang boyaq saq mbeq nie. Nggih. Niki. Jari lamun tiang pelungguh niki yaq girang atau termasuk mungkin, laguq mudah-mudahan niki jari pengalong-along ten tiang pelungguh saq ngiring mangkin, kendeq laloq saq termasuk dengan saq napi, hubbud dunia, cinta dunia. Laguq enten saq cinta dunia niki nenten termasuk misal lumbar de berusaha, lumbar de meken, lumbar de begawe, ya. Niki. Nenten maraq niki, laguq saq termasuk cinta dunia senu adalah napi? Enggaq enggen, pokok dunia doang, berembe enten saq mauq dunia, harta benda mung kumpulan doang. Nenten wah jekatan, nenten wah beramal. Nggih. Yuk, tanjuran tiang pelungguh niki saq jari kaum muslimin yaq sugih. Nggih, tanjuran. Soal napi jari efek? Lamun tesugih, lamun tekican, nenten termasuk dunia doang yaq tepikiran. Tiang pelungguh niki pulih tiaq bersedekah. Pulih tiaq beramal. Ie jari sangun tiang pelungguh yaq gawe ibadah. Laguq lamun tiang pelinggih niki yaq tesuruq yaq kikir, terkadang, ai napi aran, yaq pakir, yaq kismin, napi malih enggaq doang mun angelan beras murah. Nggih. Terkadang niki ini kadang-kadang kupur. Nggih. Kupur. Jarin termasuk dengan saq cinta dunia niki adalah enggaq enggen memboyaq masalah dunia. Nggih. Lebih solah lamun tiang pelungguh niki menu enten berusaha, adeq menike enten tiaq sayan taat koleq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih. "Ittaqillahi haitsuma kunta." Bahasa beliau. Adeq bertakwa mbe-mbe pun taoq, mbe-mbe pun keadaan. Yaq susah maupun dalam keadaan yaq seneng. Yaq temiskin maupun dalam keadaan sugih. Nggih. Laguq goyo niki jaq. Terkadang ini taq bejanji terus. Lamun nyeke ndeq araq. Ah, lemaq lamun aku yaq tekican sugih jaq siq neneq base. Aku yaq kuat-kuat nyumbang jok madrasah senu base. Laguq goyo demen tekican sugih siq Allah Taala prot. Mbeh, kelintelan, lumbar-lumbar ngaji ndeq nuah. Apalagi taq tegetih niaq nyumbang. Nggih. Nah, niki naq hakikat nenten yaq dayaq dengah, dayaq diriq siq manusie senu. Nggih. Dayaq diriq. Lemaq leq akhirat jerih. Ya, pertanggungjawabanne doang ape saq unin bejanji. Sangkaq dendeq girang bejanji. Laguq ie wah saq aran lisan niki je la ilaha illallah, siq jelap laloq nggati ucapan janji. Nggih. Napi malih lamun nyeke-nyeke bajang maraq-maraq tiang niki nete bajang je. Hanyalah dikau adinda semata. Bareh uleq leq bae lain cerite. Nggih. Laguq tiang saq masih nenten mana araq epeng bale, tiang botang matur maraq menike. Lamun pelungguh sami jaq inaq amaq tiang jaq kenaq-kenaq enten tekadu. Nggih. Kedung saq araq. Nggih. Nah, ie niki. Lamun tuah cinta dunia enggaq nia siq isiq tiaq peterang adalah takwa. Malik saq selanjut, basen Sayyidina Abu Bakar, nggih. "Wadzunubu zulmatun wa siraju lahu taubah." Dose bande senu, nggih, adalah kegelapan, adalah kepetengan. Laguq napi yaq isiq tepeterang adalah tobat. Ya maraq baruq nike pantun Allahyarham Datoq Wali. Nggih. Napi base baruq? Araq masih iling pantun nike? Mah, ini meneq jadwal, njaq basen ulama mul lupaq. Kembang jepun, dah mesti inget. Nggih, kembang jepun. Nggih. Kembang jepun baruq beleq, beli benang ji penjaitan, tetunas ampun beleq-beleq, kedung uwah salaq entan. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tobat yaq isiq tiaq peterang. Mu tobat saq napi yaq isiq tiaq peterang sami jamaah? Taubatan nasuha. Tobat saq tetu-tetu enten tiaq tobat. Kendeq tobat bawang-bawangan. Nggih. Tobat samben. Nggih. Samben. Sami niki kene samben. Oh, samben. Nggih. Ini naraq dengan Kriah tanggiang laeq leq Yaman. Siq batur Lombok. Sambel unin dengan tuan base. Laguq enggaq siq tang petulak, berarti pelinggih nenten kene bulal. Bulal berarti base. Niki. Jari kendeq te nyerang-nyerang doang, yaq tobat, yaq tobat. Allah Taala ikang nok tunas ampun. Laguq bareh malik nggaweq dose bande senu. Berarti nenten niki yaq taubatan nasuha. Yaq tiniq bae yaq tao peterang dose bande nike. Nggih. Adeq tumakninah gaweq. Kene. Niki. Mutengkah-kah kembali gaweq saq aran dose bande. Napi malih jamaah bini? Niki. Oh, jamaah bini. Niki apik-apik niki. Hii, beces-ces doang. Macem tao. Dia mem bedait, terkadang kenyeke ngaji bahasa. Mbe tu beli menas nu. Nggih. Ujung-ujung mas peken. Nu ni. Iya, lu mbe-mbe tu meli dengan gamaq, mbe-mbe tu numpas. Sangkaq ni niai keok. Batur bale beli kulkas. Nia taq tegetih petrih panas. Tetu napa ndeq? Saq girang bejawab ie, penoang girang. Ya ampun, tiang pelungguh niki tepaice sekeq lisan, sekeq biwih, sekeq napi? Late. Due penyerminan, due pemirengan. Niki. Siq napi? Adeq tekuat-kuat gamaq perhatian keadaan, kendeq taru laloq beruni. Kendeq taru laloq sebulan kali kalimat. Mut ngone-ngone, de tiang pelungguh niki yaq pirengin. Kendeq sampe yaq salaq uni, yaq terima. Nggih. Niki laguq, ndeqman kenaq atur cerite dengan. Ape araq tie? Apalagi araq batur malik inaq-inaq tiang saq araq tekene yaq bemadu semame je lalo ngumpet. Nggih. Ape araq cerite ni? Lalo medasar. Nggih. Mun taq nie mane ndeq wikan masalah dengan mun taq milu. Aoq ya endah nie. La ilaha illallah. Ile-ile doang sangka. Laguq saq aran lisan niki maraq base ni Al Imam Ghazali, ni'matun azimah, base beliau. Nikmat sanget siq beleq saq aran lisan niki. Laguq, araq laguq niki. Napi ji laguq? Jirmuhu saghirun wa jurmuhu kabirun, base Imam Ghazali. Koceq laloq potongan kaye biwih seni, laguq napi? Dose bande beleq laloq. Nggih. Sekeq basen selakian, ye pitu. Ngaku sekeq niki. Nggih. Ya, mpok saq mele apik-apik, salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamet manusie senu tergantung berembe enten tao jaga lisan. Niki. Nggih. Sagaq lemaq leq kendi ketike niaq teketuan lisan niki. Tejipet awak niki. Napi aran? Lisan niki tejipet, terus awak jawareh, dalam arti anggota-anggota awak niki bih beruni. Nggih. Bih beruni. Ah, wah girang lo bait penarak batur muni. Sekeq. Nontok mate. Lamun ndeq gitaq siq aku ya ini lo bait. Nontok malik nae. Lamun ndeq aku pelampaq ya ini lo to bait muni. Jari selapuq entame. Nggih. Selapuq entame niki. Ya ampun, saq mangkin kedung tegirang genem reme girang ngaji, adeq tepekurang gamaq gibah-gibahang batur, petaq celaq batur. Nggih. Laguq ye sekat laloq anak tuan, base misal. Ila muteq berajah mupiran tini tao. Nggih. Ya ampun, demen teteraos siq batur. Nggih. Enggaq doang unin batur dengan saq ndeq demen ngaji, jaq. Ape bae lalo mpuruq tie uni. Uleq-uleq bareh umpet batur uni. Laguq tedoa ewah silaq. Tedoa. Maraq atur dan saq baruq, selame ente masih gaweq barang bagus, jaq. Timaq nuni waya masih tegaweq banding-bandingan dalam arti masih petimbang kece gaweq barang lengeq, tedoq bae. Iya, lanjutan hadis saq baruq, sesampun tesuruq temanikan, ya, bertakwa jok Allah Ta'ala dalam mbe-mbe pun keadaan. Wa atbi'is sayyi'ah. Nggih. Adeq iringan gamaq. Adeq bandingan pegawean dose bande atau kelengean su isiq napi? Isiq kebagusan. Maraq meniki maksud tiang. Baruq sage tuah, tejage gaweq barang lengeq. Umpet petaq celaq batur jage. Bait barang batur jage, mutaruan nyobat nyadat telaloq gaweq barang bagus. Yaq sembahyang jage kenoh, atau yaq telumbar ngaji jage kenoh, yaq telumbar besedekah jage. Niki. Laguq niki mangkin ni. Ponoqan barang lengeq mung gaweq ketimbang yaq barang bagus. Nggih. Atau misal, suruq tebesedekah anak tuan, base. Ndeq naraq kepeng siq kilo besedekah, base. Laguq niki nenten yaq serinih yaq besedekah isiq barang harte niki doang, inaq amaq. Nggih. Maraq base leq dalem hadis qudsi, nggih. Selapuq anggote awak niki bedoen tugas yaq bersedekah. Nggih. Amar ma'ruf nahi mungkar masih termasuk bersedekah. Lamun ndeq tao misal amar ma'ruf, cukup isiq sembahyang duha due rakaat. Base di dalam hadis qudsi niki. Kan? Iye siq modok tetebeng siq Allah Taala. Laguq masih tedoang abot. Nggih. Abot. Ngiriwi bian, mudang terangan. Nike leq bale, aran jaq tiang ngaji nike leq bale, leq masjid. Bilang malem niki. Selesai magrib sampai ngebang ise. Mutan terangan ni masalah sembahyang nafilah. Pas ente bahas leq sembahyang witir. Niki paling minimal siq tiang pelungguh, paling penoq oleh tiang jelasan ni. Paling ikmal, paling sempurne ente ndeq sembahyang witir, pire rekaat? 11 rekaat. Niki. Nggih. Laguq saq biase adalah telu rekaat. Niki basen ulama araq mun kanggo maraq ente sembahyang magrib, gawe, napi aran tekaryanin. Atau bau tepisah-pisah. Demen due rekaat salam, malik berombok siq serekaat, ye ampoqn salam. Ataupun bau temaraq ente sembahyang magrib. Magrib masih care magrib ente tiaq gawe, baun sekali salam, due tahiyat. Baun masih sekali salam, sekeq tahiyat. Embe-embe niki. Nggih. Sampai bemanik Deside Nabi, "Sai-sai ndeq wah gawe searan sembahyang witir senu, ndeq termasuk oleh golongan kaku," base beliau. Laguq boyo neq sembahyang witir, ye gawe. Nggih. Tesuruq tobat nyadat doang ke abot. He, laguq lamun yaq tesuruq lalo jauq kartu PKH senu lebih kepeng jaq. Bulan culuk celang. Nggih. Jam 10 ni tebagi base, wah taq subuh, wah taq ngase, mandi ngecah. Wah. He. Nggih. Niki. Nah, niki. Laguq kedung temangkin girang lumbar ngaji dakwah. Tesareng-sareng noh niki. Nenten pelungguh sami doang yaq tiang suruq serekasa. Laguq yaq tiang seling pesilaq mangkin. Tiang yaq tiang gawe masih, pelungguh pun juaq masih, yaq karyanin masih. Kendeq saq maraq cerite, wiq sampun tiang bekesah nike leq Bung Muncang. Araq sekeq tuan guru, nggih. Nyake lalo ceramah bulan Maulid. Laguq sarang kesah tetu ape ndeq. Laguq niki baun tepiaq jari pelajaran. Nyake ceramah bulan Maulid. Nggih. Munapi basen? "Eh, jamaah," basen. Lamun te besedekah enu, napi siq te besedekah? Barang saq paling mut tunah kangen. Base, ye isiq te abdol-abdol besedekah. Barang saq paling mut tunah kangen. Udeq ketaon, enten to leq bawaq panggung toq milu sebiniqan ngaji. Nggih. To bawaq panggung toq milu sebiniqan ngaji. Mu selesai pengajian uleq, terus niki. Dateng pekir. Nggih, dateng pekir. Tunas, endeng sumbangan. Oh, nih pekir niki. Bingung niki sebiniqan tuan guru niki. Ape yaq kebeng, kepeng ndeq naraq, beras ndeq naraq. Muakhir, mun iling pengandikan selakian saq base, lamun paling abdol isiq te besedekah sami jamaah adalah isiq barang saq paling mut tunah kangen. Mun lalo boyaq pekakas selakian. Nggih. Boyaq isiq gerobak. Nggih. Mun dait ejas masih baru gres, maraq unin base Mentong Gamaq. Baru gres. Nggih, baru gres. Mu terus demen ie enggaq mun dait niki. Muakhir ie mun iling, mun ie mun nebeh. Eh, culuk cemoh lalo pekir tebeng ejas. Langsung kadu, ye dengan. Lamun maraq-maraq niki jaq karo belah ajin ejas. Nggih. Mu terus demen jarak due jelo, teketuan niki selakian. Yaq mbe leq ejas ke leq lemari senu, inaq. Kan iye wiq niki ampure. Iye isiq ke bersedekah leq pekir liwat. Yaq kebenge beras, ndeq naraq. Yaq kebenge kepeng, ndeq naraq. Akhir mukur iling, inget. Maraq base pelungguh, matur wiq niki leq pengajian. Seabdol-abdol isiq bersedekah nu, isiq barang saq mepaling mutetunah cinte. La ilaha illallah. Menggah gati. Ndeqm ketaon kene. Ndeqm ketaon jas nu ye mahan harge. Laukang pelungguh niki base Kak Tua nisa. Nggih. Aoq ndeq kuah suruq kamu, dengan doang muq suruq. Ngene. Nah, kendeq saq maraq menike jari. Laguq tiang jaq aman, ndeqman araq yaq kesuruq nike leq bale. Nggih. Sampai jam berapa niki, Mami? Azan. Azan, nggih. Tersingkat mangkin. Nggih. Dait saq selanjut niki kepetengan, kegelapan, wal qabru zulmatun, kubur senu adalah isiq gelap. Ie gelap, peteng dindeng leq kubur. Silaq bae mut kayun jaq. Nggih. Tame leq kubur, berembe kepeteng dedet. Nggih, peteng dindeng. Laguq napi yaq isiq yaq tepeterang? Nggih. Wa siraju la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki, nggih. Malik saq selanjut, wal akhiratu zulmatun, akhirat senu ye peteng masih. Laguq napi yaq isiq yaq tepeterang? Al amalus soleh. Pegawean amal saq bagus. Nggih. Malik, wasiratu zulmatun. Lemaq sirat senu, jembatan senu, ye peteng. Laguq napi yaq isiq tepeterang adalah lahul yaqinun. Iman, keyakinan koleq jok Allah Ta'ala maupun Nabi. Makin jelasan sekediq. Kubur. Nggih. Sangat lemaq ketika niaq puniq terompet isiq malaikat. Nenten buitu-witu niaq bemuni. Nggih. Nenten tondeng, tondeng, tondeng niaq beruni. Laguq napi? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya ampun, terus irup ngase. Sengaq lemaq, leq dalem sekeq bayan ulama, penjelasan ulama, nggih, leq dalem kitab Syarah Ainiyah, taq tulis isiq Al Habib Ahmad bin Zain Al Habsyi, tejelasan, nike lemaq jelo kiamat, yaq terjadi leq waktu subuh jelo Jumat. Nggih. Sangkaq nyampuk saq suruq apik-apik demen jelo Jumat, kuat-kuat nobat nyadat. Ndeq teketaon piran jage selung-lung kiamat. Laguq dengan saq tekican hidayah petunjuk siq Allah Ta'ala senu, tekican mentanggi ngase yaq anjengan sembahyang subuh. Nggih. Laguq, nggih, nyake dalem riwayat nyake pituq kali njage ngebang sembahyang subuh. Nenten man bae araq ruen ie amor tiwoq jelo langan timuq. Ya ampun, sekeq nyadat terus kiamat, kiamat, kiamat base. Engkah nangis isiq, engkah aiq mate siq nangis, karing daraq siq nangis. Nggih. Laguq daraq tadah ne yaq tulak malik maraq enten yaq ndeq kiamat. Mun lalo terus lalo boyaq keluarge saq masih pirem. Laguq saran dengan ndeqman tebeng hidayah siq neneq, ndeq tebeng hidayah siq neneq jaq. Bagus gati siq pemules tindoq. Niki. Nggih. Mungkin niki juluq entah tiang ngaji jage mangkin, nggih. Sekediq-kediq laguq insyaallah tiang pelungguh niki yaq pulih yaq amalan. Dendeq penoq-penoq, nggih, nggih, anak tua laguq pirem nu leq bagian murid. Nggih, niki. Kurang lebih mohon maaf, nggih. Mangkin tutup isiq suratul Fatihah. Moga-mogi napi jaq ruen hajat tiang pelungguh sareng sami saq oleq kelemaq jangken teparek leq niki. Mudah-mudahan aru gamaq tesampeang jok mahkamah Allah dengan an-najah, dengan sukses. Ala hadhihi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tiang matur malih kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi.